Caan sunglawi a kan serpiaktu kan Pathian a hmasa bik ah a min thianghlim thangṭhat ko seh. Bawipa nih tuzan lei caan ah amah thangṭhatnak ding caah hmunhma a rak ra i nun raithawinak rak tuahmi Pathian fanu fapa nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Bawipa a ṭha tuk. Tuzan lei zong hika te ah hin Pathian bia chim khawhnak caan Bawipa nih a ka pek ve caah Pathian cungah kaa lawm tuk. Tuzan lei i thawng thanhmi tete thil tampi ka lakah Bawipa nih a kan dawtnak, Bawipa nih lam a kan hruainak kan zoh tikah Khrihfabu hi Bawipa nih hin a kan dirpi hrimhrim ko ti hi mithmuh kuttongh in kan hmuh ve tikah kan i lawm taktak. Khrihfami hna kan zumhnak chungah hin Bible nih a bik in a kan duhpiakmi cu Pathian zong nih a kan duhpiak bikmi cu zei dah si tiah cun i lawmh hi si. Zeizong kip ah hin i lawmh hi Bible zong nih a kan cawn, Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Tuzan lei caan zongah Pathian bia chim ding i kaa timhmi hi i lawm ko u timi te hi chim ka duhmi si. I lawm ko u timi te hi chim ka duh i Bible kan vun rel lai. Bible rel ding i tuzan lei caan ah chim ding i kaa timhmi cu zei dah si tiah cun Filipi ngan 4 a hme 4nak kha a si lai. Filipi ngan 4 a hme 4. Bawipa chung i nan nunnak ah khan i lawm zungzal ko u ti kan duh hna. I lawm ko u tiah ka nolh ṭhan rih ko lai. A cathiang thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Hika hi Filipi khuami hna sinah Paul nih i lawm ko u, i lawm ko u tiah ka nolh ṭhan rih ko lai tiah a ti. Cu i lawm ko u tiah ti tikah zei bantuk ah dah i lawm u tiah a ti ti hi tuzan le chan a tawi tein chim khawh kaa zuam ve lai i cun kan tlangtar a simi Filipi a ngan pakhat a me 21 nun hi Khrih a si timi te hi a donghnak ah ka vun chuah ter te lai. Bible ca chung kan zoh tikah hin i lawmh lawmh timi hi a biapi tukmi a si natein minung tampi nih kan i lawm kho lo. Lawmh timi hi kan i lawm kho bak lo. Zei ruang dah kan i lawm kho lo ti ahcun vawlei ah kan um i vawlei thisa in kan nun tikah cu thisa sinak nih nitin tein kan hmuhmi, kan tonmi le kan tuahmi le kan sining vialte hna i zoh tikah hin lawmnak voi tampi ah cu nih cun a kan pek khawh lo caan um tikah kan i lawm kho peng lo. Asinatein Bible bia nih a kan cawnpiak tikah i lawm ko u tiah kan cawnpiak fawn. Tuchun caan ah Bible nih hin na pasal kha zoh law i lawm a kan ti lo. Na nupi zong kha zoh law i lawm a kan ti lo. Na ngeihmi bank i tangka na chiahmi liangluang kha zoh law i lawm a kan ti lo. Na vanu na vapa na fimnak thiamnak a cawng i a thiammi a sangmi hna kha zoh hna law i lawm tuah a kan ti lo. Tuzan lei caan ah Bible bia nih a kan chimmi cu Jesuh cung tu ah khan i lawm u a kan ti si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Tuzan lei caan ah hin thilri a lenglei aa lawmmi kan si ahcun a zungzal kan i lawm kho lai lo. Atu hmanh ah khan na nunnak ruat ko. Naa lawmmi thil kha naa lawmmi nangmah cung i thil na tuah khawh caan ah maw, asilole na nupi na pasal kong ah maw, na fale kong ah naa lawmmi kha a zungzal naa lawm kho peng lo kha. Chikkhat na hmuh caan ah cun naa lawm na tein a dongh tiang hi tlam tling tak le dih taktak in i lawm khawh timi kha kan ngei hrimhrim lo. Cu ruangah cun cu lawmhnak kan hmuh khawh lonak a ruang cu khoika dah a rat ti ahcun lawmh lonak in a ra ko. Lawmhnak bia kan chim khawh lonak a ruang cu kan i lawmh lonak chungin a rami si. Zoh u, zoh hmanh u sih. Adam le Evi kha kan zoh tikah Eden dum chungah an um i. Taklawng in an si man kha ning hal lo mu. Taklawng in an si kha ning hal lo i nuam tein Bawipa he zingtin zan ti tein an leng ṭi peng. Sihmanhsehlaw rulpi Satan a rat tikah Satan nih cun minu sinah a hal tikah khan a tawinak kan chim lai. Minu nih cun khika a lai i thingthei khi ei hlah u tiah Bawipa nih a kan ti. A tong zong tong hlah u tiah a kan ti tiah a ti. Bia kha Bawipa nih a chimmi hlei in a pe mu. A tong man tong hlah u tiah a kan ti tiah an ti tikah rul nih kha ka zawn ah khan zeidah a kuat ah halak ti ahcun aw atu ah hin Bawipa nih ah zeitele cu lawm tein Bawipa he nuam tein khua an sak ṭinak chungin hika hin keimah lei ah an kal khawhnak hnga ding caah cun an i lawm khawh ti lonak ding caah zeidah an cungah hin ka tuah lai i i lawm ti lo Bawipa cungah hin an ngaihchiatnak a lang lai i an thinhunnak hi an lakter lai ti kha rul nih special tein aa ngiat aa ngiat i minu sinah cun ziah Bawipa nih mati cun ma an ti hna Ziah ti cun an ti hna. Nan ei si ahcun amah bantuk bak in nan fim lai tiah phan caah pe maw? Pathian nih ei hlah u an ti hna cu tiah a vun ti. Kha hlan vialte kha nuam tuk in Bawipa he an leng ṭi ko cu. Bawipa he khua an sa ṭi, nuam tuk in an ṭhu an dir ṭi ko na tein cu bia cu a vun chim bakin a thinlung chungah zeidah chuak ti ahcun aw Bawipa nih hin amah tluk in siter a rak kan duh lo hi ta timi thinlung ruahnak kha vun chuah tikah Evi kha aa lawm ve ti lo. Bawipa tluk in kan fim ding le kan ngan ding hi Bawipa nih rak kan duh piak lo ca pei maw? Hi thil hi ei hlah u tiah rak kan ti ko cang hi tiah ti aa lawm lo Bawipa cung aa lawm lo nak nih khan thingthei a lawhter i amah tluk si kha a duhter tikah cu thingthei cu ei tikah cun Bawipa an cungah aa lawm vik ti lo i taklawng in an si kha an i hngal ti kha Bible ca chung kan hmuh. Cun innchungkhar khar zong ah hin Adam le Evi lawng si loin Bawipa an i lawmhnak kha Bawipa sin i lawmh tawnnak a lonak cu Bawipa cungah an i lawmh lonak nih khan Bawipa he aa ṭhenter hna. Cu bantuk innchungkhar khar zong ah hin kan zoh tikah Kam khat le kan chim si ahcun innchungkhar khar ah zei ruang ah dah kan i lawmh khawh lengmang lo kan ti si ahcun kan i lawmh lonak nuva karlak zong ah hin lawmh lonak um lengmang caah a si. Nungak tlangval zong kan i uar kan i duh lio ah zei ruang dah nuam tein kan um khawh lo, zei ruang dah ṭha tein kan um khawh lo ti ahcun kan i lawmh lawmhnak kan ngeih lo caah a si. Kan i lawmhter lo caah a si. Tuchun caan ah hin a va pi taktak mi si. I lawm i Bawipa nih a kan fial mi si. Zeizong kip ah hin i lawm tuah u, i lawm tuah u tiah kan ti. Psalm number pakhatnak ah zeitin a ti tiah cun vawlei le chung i ummi thil vialte hna hi Bawipa nih sermi an si. Bawipa kutchuak an si. Bawipa cu thangṭhat hna u si tiah hika Psalm caṭialtu pa nih Psalm zakhat chungah a kan cawnpiak. Zei ruang ah dah Bawipa cu thangṭhat ko sih, lawm ko sih tiah ti tiah cun a kan sertu taktak cu Bawipa a si. A kan mu taktak cu Bawipa a si. A kan thei taktak cu Bawipa a si caah kan cu a sinak cun Salm caṭialtu pa Bawipa hi a kan sertu si caah Bawipa nih hin a kan hmu dih a kan hngal dih cikcek. Bawipa nawl pek loin zeihmanh nih kan cungah thil hme te hmanh nih Bawipa nawl pek loin a tlungmi a um lo ti Salm caṭialtu pa nih fiang tein a theih tikah Aw mi vialte na Bawipa nih sermi kan si. Bawipa hi lawm tuah u. Bawipa hi thangṭhat tuah hna u si tiah a rak tinak kha a si. Tuzan le chan ah Bawipa nawl pek loin harnak kan cungah hin zeitik hmanh a tlung bal lo. Bawipa nawl pek loin harnak kan cungah zeihmanh a tlunter lo. Mathai a ngan pahra me pakul le pakua ah pithlung te nunnak man khi Bawipa nih a amah nawl pek loin cu pithlung te hmanh cu a nunter lo tiah thi. Cun ka vawlei ah hin Bawipa nawl pek lo thil zeihmanh a cangmi a um lo ee tiah a ti. Tu cu tu ni caan ah Khrihfa mi hna nangmah le keimah kan nunnak ah hin tuzan lei caan zongah Bawipa nawl pek lomi thil hi kan cungah hin zeihmanh a um lo ti hi pakhatnak ah kan fian dingah vun chim hmasa ka duhmi a si. Hika hin kan zoh tikah. Pathian nawl pek loin kan cungah harnak hi a tlung lo i Bawipa nawl peknak theng tein kan cungah thil a tlung lengmang mi a si tikah atu i COVID-19 zong hi kam khat lei in kan ruah a si si ahcun kam khat lei ruah si ahcun tu ka hrawng cu ka lung a um. COVID-19 cungah hin lawm bia chim ko tuan hau si ti ka lung ah um ngaingai. COVID-19 nih hin thinlung a buaiter dihmi ruangah hin Bawipa sinah i lawm ko tuan hau si ti a chim ka duh ngaingai. Zei ruang dah lawmnak bia kan chim ko Bawipa nih Bawipa kut in Bawipa theipinak tel loin a mi fa na cungah harnak Bawipa na tlunter lo si ahcun sia lawm tein kan um ko lo. Zia COVID-19 cung zong in lawm bia kan COVID-19 cung zong in lawm bia kan chim ko lo. Bawipa COVID-19 kan cungah na tlunter caah vawlei pumpi cungah na tluk caah tlun cangah Bawipa na cungah kan i lawm tiah kan ti ko lo. Lawmnak bia chimnak cu nan thazaang bak si tiah ti. Nehemiah a ngan pariat a me hlei a pahra in kan zoh tikah lawmnak bia nan chimmi thawngin nannih cu thazaang nan hmu e tiah ti. Lawmnak bia chimmi thazaang hmuhnak a si. COVID-19 zong hi kam khat in ṭha tein ko kana ruat taktak tein ruat hna usih. Ka ruah lengmang ve tikah hin Bawipa nawl pek loin kan cungah hin thil pakhat man a tlung lo. Cu thil a tlungmi vialte hna cu Roma ngan pariat a me pakul le pariat ah zeitin a ti tiah cun Bawipa nih amah dawtmi hna le amah nih aa tinh ning i a kawhmi vialte hna caah cun zeizong vialte a ṭha lei in a serpiak ko hna i tiah a ti. Tuzan lei caan ah hi zawtnak zong hi Bawipa nih kan ca ṭhami ti na ruahmi si ko hnga lo maw? Ṭha te ruat tuah hna usih. Vawlei cung pumpi a cul dih. Atu hen kam khat lei kan chim cia cun ngaihchia zong a si. Kam khat lei ruah cun ngaihchia ngai zong a si. Nu le pa hna Bawipa sinah ni lawm ko tuah hna usih. Hi zawtnak ruang i Bawipa cungah lawmnak bia chim ko tuah hna usih. Hi ka biakinn chungah kan nau kan khuan lawng si loin innchungkhar tein oh COVID-19 ruang ai Bawipa na cungah kan i lawm ko e ti lawmnak bia chim ko tuah hna usih ti tuzan lei caan ah kan sawm ko hna. Zei ruangah dah COVID-19 a chuahnak cung lawmh bia kan chim lai nan ka ti lai. Aman asinatein Bawipa nih kan cungah in amah nawl pek lo thil zeihmanh a tlunter lo caah Bawipa nih thil ṭhalo kan caah khang bal lo. Bawipa nih kan caah thil ṭhalo zeihmanh a khang bal lo. Thil ṭhalo tiah kan ruahmi hna zong kan ca ṭhatnak lawng te a si. Tuchun ah hin COVID-19 chungah cauk pakhat nih an ṭialmi pakhat cu zei dah si tiah cun a khainung le a minung zah te kha ka vun hma tha lo i COVID-19 a vun chuah bak in zeidah cang tiah cun vawlei cungah Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi cu mi vialte sinah ka thawngṭha bia aupi u ti kha si. Mah chungin COVID-19 a vun chuah lockdown an vun tuah bakin zeidah cang tiah cun ah US ram a sia ram dangdang Europe ram a sia cu ram vialte ah cun atu i online thawngṭha bia chimnak hi a tampi a karh an ti. Mah hlan ah kan online thawngṭha chimnak hi um tuk lo kha kan theih ko lai. Hi COVID-19 ruangah hin Pathian bia chimnak online an tam ngai. Mah zah minung tampi nih online i thawngṭha an chim i chat zong nih thawngṭha an chimnak kha kam khat in hmuh khawh a si. Cu lawng cu si rih lo zei si rih tiah cun Pathian bia chimnak ding caah a phunphun in biakinn in maw a dangdang in maw thil tinak tete Pathian thawngṭha bia karhternak ding caah hin a phunphun in mi tampi nih Pathian bia an aupi i Pathian thawngṭha bia an chim ti si. Tuzan lei chan ah chiatnak lawng te kan zuah kan ruah si ahcun COVID-19 cu zeitin ah ṭhat khawh lai si lo maw? Asinain kam khat lei kan ruah ṭhan si ahcun Pathian bia vawlei cungah hin a karh thluahmah hi. Online an ti, cun a dangdang e group an ti, cun a phunphun i thawngṭha bia chimnak a karh i vawlei cungah thawngṭha bia chimnak Bible study zongah a karh e ti si. Bible study a tuahmi hna an tam tuk cang e ti si. Pathian bia i vawlei ah karh thluahmah cang. COVID-19 in a hrinmi thil tampi hi um ve ko ti hi tuzan lei chan ah nan sinah chim ka duhmi si. Kam khat lei in kan fale kong ka ruah belte ahcun ka ngaihchia ngaingai. Kan fale te nan fale cio hi an si ko lai tiah ka ruah. Ah, zei David nih zeitik dah COVID-19 hi a dih lai a ka ti. Oh, ka fa a dih deng cang ti. COVID-19 zok dih cang seh ti a lungre theihnak te a ho popo nan si ko lai tiah ka zum. Zan khat cu home visit ka tuah i inn khat ah ka leng i mah cun an fanu te kha thlacam rak ca ka fa tiah ka ti. A dir i ngui ngui thlak bak in a ṭap i thlacam thlacam a ca. COVID-19 hi zok in dih a dih cang nak hnga ding ca thla rak kan cam piak lo ti a mitthli tla cuama bak in thla thlacam a ca i ka thinlung kek kuai ve kam khat le in ka zang a fak tuk an thinlung an moral hi donghnak te an ngei ve tuaktan an ngei ve sihmanhsehlaw nu le pa hna tuzan ca tuzan lei caan ah kanmah nih hin kan fale cungah hi zawtnak thawngin thil kan tawnmi tete hna hi Pathian sunparnak ding caah kanmah tu nih kan fale cungah kan chim caan a cu ve cang lo maw ti hi tuzan lei caan ah thazaang pek kan duh tuk hna. Hi ka fa hi vialte Bawipa nih tuahmi si. Bawipa nih hin a lak khawh dih ko. Hi thil ruangah hin vawlei cungah Pathian bia tampi chim in um cang ti hi chim cio hna selaw kan fale hi an thinlung ah hi zawtnak ruangah Pathian a ṭhatnak hi chim chih peng hna selaw zeitluk in dah kan fale nun ah rian a ṭuan hnga mu. Atu hin cheukhat cu fale lawng si lo nu le pa nih kan ngawi cang a si si ahcun kan fale thinlung ca dong cia cang cu ta. Nu le pa cu thazaang ṭhawngmi kan si. Nu le pa cu a dir khomi kan si. Tuzan lei caan ah hin nangmah hmanh nih na fa cungah khan Pathian a ṭhatnak, Pathian a dawtnak hi thil vialte chungin Bawipa nih hin zeizong te tuah dih khawh ko. Bawipa hin um ko si tiah nangmah hmanh in na chim lo si ahcun na fa cu lungdong cem pe um cangmi si cu. Tuzan lei caan ah hin nu le pa hna ṭha tein ruat hna usih. COVID-19 chungah kan tonmi vialte hi ka zoh ve lengmang i atu caan ah hin Khrihfabu chungah chim ka duh tuk. Zei ruangah tiah cun cheukhat cu nun ti hal taktakmi kan um. Zan khat ah thla kan cam i thla an cam thla kan cam lio an chimmi cu zei dah si tiah cun ka nun a ro timi tampi an chim cio. Tuzan lei caan nun ro hi na um ve maw? Bawipa sinah lawmnak bia na rak chim kho ve lo maw? Kan nun a ro Bawipa lei ah thla kan cam lonak a sau tuk cang i an ti. An rak ra Bawipa sinah thla camnak an ngei. Thinlung in Bawipa lei an ṭam halnak ka hmuh tikah kam khat lei in mah cun duhsalam in um zong kan um ve ṭhiamṭhiam. Ahohmanh kan soi hna lo. Ana in ra ko ti hnuchih phung a si lo. Bawipa bia cu ma tein funak hmun ah hin luatnak a um i teinak a um i damnak a um i lawmnak taktak cu ummi si. Pakhat te kan chim hmanh ah cuticun na chim caah an duh lo timi te hna kan theih. Kam khalei ka ngaihchia ngai. Cuticun bia nan chim caah pastor pa nan chim caah hin mah hna nih cun an duh lo an ti. Tuzan lei caan ah mi duhnak in Pathian bia chimmi kan si lo. Nan duhning paohpaoh in Pathian bia chimmi kan si lo. Kan nih cu Pathian bia kan i chim hna lai i nan lak le lak lo cu nan mah nawl. Kan chim lai i nan duh le nan lak lai nan duh lo le nan mah nawl si. Cu chungah cun tuzan lei caan zong ah hin minung tampi kan nunnak ah cun kan lungthin a khong tuk. Ngaihchia tuk si. Zia Pathian bia hin kan i lawm kho lo. Na pasal cung in aa lawm sia cu Pathian bia naa lawm kho ti lo kha. Na nupi cung in naa lawm tuk sia cun Pathian bia naa lawm kho ti lo kha. Tuzan lei caan ah Bible bia nih kan cawnpiakmi cu na nupi cungah si loin na fanu cung zongah si loin na pasal cung zongah si loin na Khrihfabu ca cung zongah si loin deng i tangka tampi na chiami cung zongah khan si loin Bawipa i lawm u tiah Pathian bia nih a kan cawnpiakmi si. Bawipa i lawm u tiah a kan cawnpiak. Zei ruang dah kan i lawm lai siah cun a zei ruang ko ah dah Bawipa cun kan i lawm lai? Luka thawngṭha ngan pahra a me pakul in kan zoh tikah Jesuh nih a zultu pawl kha thawngṭha bia aupi ding in a thlah hna i an kal cio. An kal i hma cun zeidah si tiah cun Kha ka khan mizaw tampi an damter hna. Cun khuavang nih a tuaimi hna zong kha thla an rak cam hna an rak dam. An rak ṭin i an rak tlung i an i nuam tuk. Zeitik dah Jesuh hmai kan chuah lai i kan chim lai timi kha an i ngaih tuk. An ra taktak. An rak ra i mah tikah cun Jesuh hmai ah cun, "Aw Jesuh, kan rian kan ṭuan ah tlamtling tuk ee. Mithi khuachia nih lumi hna zong khuachia zong kan ṭhawl khawh i mi zawmi hna zong damnak an hmu i mi tampi nih Jesuh an cohlan timi kong kha thil an tuah khawhmi kong kha Jesuh sinah an chim. Jesuh nih a lawm tuk na lai tiah an i ruah. Aw, mah vialte cu nan tuah khawh. Keimah nih ṭhawnnak kan pekmi hna pei si cu nan tuah khawhmi cu a ṭha tuk tiah a kan ti rua lai tiah lawm tuk in an hngah lio ah kha ngai u ti. Hi bantuk thil nan tuah khawh ruang in i lawm hlah u. Vancu guai nan min ṭial a si ca tu ah khan i lawm u tiah ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzan lei cun na min vancung khua ṭial a si cang maw? Vancung khua na min aa ṭial taktak maw? Jesuh nih hin thil dang kong ah ni lawm maw kan ti lo. Vancung khua i nan min ṭial a si ca tu ah khan i lawm u tiah a ti. Tuzan le chan ah ṭha tein ruat hna usih. Innchungkhar ah nan i lawm bikmi zei dah si? Pa le rianṭuannak tlamtling ruang maw kan i lawm? Nu le thil ti kho ruang ah kan i lawm. Kan vanu kan vapa hna sianginn i fimthiamnak an cawn i an thiam tuk caah kan i lawm. Tuzan lei caan ah Jesuh nih cun thil hmete tuahmi vialte chung khan kha vialte ah khan i lawm hlah u. Vancung khua nan min ṭial a si ca tuah khan i lawm deuh law tiah Jesuh nih a zultu hna sinah khan a chim si. Tuzan lei caan ah zei ruang dah kan i lawm lai? Zei ruang dah kan cung i harnak tampi ummi le buainak kan tonmi vialte ruangah zei ruang dah kan i lawm lai tiah cun vancung kuai kan min ṭial a si ca tuah khan kan i lawmh ding kha Bible bia nih a kan cawnpiakmi si. Tuzan lei caan ah hin ka u ka nau hna kan i lawm ko lo zong i lawm ko hna usih. Na tlam a tlin lo zongah i lawm ko tuan hau sih. Vancung khuai kan min ṭial a si ca tu ah khan i lawm ko tuan hau sih. Cucu Pathian duhmi a si. A pahnihnak ah zei ruang dah Bawipa cu kan i lawm lai? Zei ruang dah Bawipa cu kan i lawm lai? Ma Mathai a ngan pariat a hme 12 ah zeidah kan hmu tiah cun Jesuh nih a zultu pawl sinah a chimmi bia si. E kha hi vialte kong nan lungre thei hlah u. Van ah hin Pathian nih laksawng tampi an chiahpiak hna caah hin i lawm ko u ti cu. Tuzan ah tuzan lei caan ah laksawng kan ngei ve lai u. Laksawng na ka Bawipa nih tampi a kan chiahpiak cu. Zia vawlei ah hin kan tonmi thil ruang kan i lawm kho lo. Vawlei ah hin kan i cu um lan ding kan si ṭung lo. Vancung rammi kan si ti pei kan ti lengmang kha. Cucaah Pathian nih vancung Jesuh nih vancung khua khin nan laksawng tampi um caah hin i lawm zungzal ko law tiah ti ve. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Pathian hi a ṭha tuk tuzan le caan ah hin. Pathian nih a chimmi bia te simple tein zum ko hna usih. Bible commentary na thiam dih lo zongah na hngalh kho ve lo zongah na zeihmanh poi hlah. Bawipa bia simple te ah hin i lawm ve ko law Bawipa i thangṭhat ve ko. Tuzan cu cu Bawipa duhmi a si. Vancung khua lawmman tampi chiahpiak nan si caah khan i lawm ko u law tiah kan ti. A ṭha tuk ee, Bawipa ṭha tuk ee. Tuzan le caan he na lawmman hi Bawipa nih an chiahpiak ko dakaw. Tuzan le caan ah hin Pathian rianṭuantu kan si zongah a dangdang kan si zongah ka lungam ngaimi cu Kolos ngan pathum a hme 22 23 in tanglei kan zoh tikah vancung ah laksawng tampi ngeimi nan si caah Pathian nih an chiahpiak hna caah zei thil nan tuahmi paohpaoh hi lunglawm tein tuah u law Mi nang minung ca ka tuah timi si loin Bawipa ca ka tuah timi in zeizong kip han ṭuan peng ko tiah kan ti cu. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Tuzan lei caan ah hin hmunthur ni innchungkhar in na charmi pakhat te zong khi Bawipa ca timi thinlung put te na tuah si cun a nuam tuk. Hika hin a thilrit kan phorh cuahmah lio caan zongah aw hi hi Bawipa ca timi thinlung put tein kan kal ko si ahcun cu zong cu a nuam tuk. Bawipa ca timi thinlung put in zeizong te tuah cu a nuam tuk. Zei ruangah dah kan phun kan zai lengmang? Zei ruangah dah kan zai lengmang ti ahcun i cu ko kal kan nu nangmah na tuah bal lo, kan pa nangmah na ṭhut sawh tiah kan i zai hnawh lengmang mi ah nak a ruang cu zei dah si tiah cun kan tuahmi paoh hi ka timi um ruangah hin i cu ko kar cu nih cun a buai ter a duah donghnak cun bom a puak ton si. Tuzan le caan ah rawl kan chuanmi te kan nu le kan pa le hna rawl kan chuanmi mei Bawipa ca timi thinlung put in chuak hna si. Thaw te na nupi le na pasal nih kan ei ko lai. Inn kan phiami zong Bawipa ca timi atu thawng in cu Bawipa ca ka tuah timi thinlung put te in chungkhar khar ah hin cawlcang hna sa Bawipa hin lawm ko hna si. Na tuahmi thil paoh hi Bawipa ca ti hika pulpit cung thawngṭha na chim lawnglawng ah ti lo. Zei thil paohpaoh na tuahmi paohpaoh ah khan minung ca si lo Bawipa ca ka ṭuan timi thinlung put he ṭuan zungzal law tiah kan ti. Zei ruang cu vancung khua laksawng Bawipa nih nan hmung ah ding ka an chiap piak ko hna tiah ti. Tuzan lei caan ah ko ka nau hna mi inn ah na kal i mi na va bawmhmi te zong ka Bawipa ca timi thinlung put te keng ko hna sih. Inn kan phiami zong hi ka hin biakinn a piaktu hna biakinn he te tlang rian ṭuantu lengmang hna zong lungsau tein zai lo tein ṭuan ko hna sih. Kan zaimi nih hin kan thluachuah vialte a phih dih hi. Zeiruang tu Bawipa nih Bawipa ca ka ṭuan timi thinlung put tein ṭuan zungzal ko tiah kan ti caah kan tuahmi thil paohpaoh hi e Bawipa caah si ko timi thinlung put te he cu thil kan tuahmi paoh tuah tuah kho hna usih. Tuzan le caan ah pathumnak ah a donghnak le pathumnak ah chim ka duhmi cu Zeiruang dah Bawipa cu kan lawmh lai? Zeiruang dah Bawipa cung cu kan i lawmh lai? Zia kan nih chung hi kan harsa tuk lo maw? Zia kan nih chung hi zeihmanh kan ti khawh ṭung lo tiah kan ti kho men. Asinain Bible chungah kan hmuhmi cu Nehemiah ngan pariat a hme Nehemiah ngan pariat a hme hlei nih chungah zeitin a ti tiah cun nan i lawmnak cu nan thazaang a si caah khan Bawipa cu lunglawm te thangṭhat peng ko tiah ti. Lawmnak hi thazaang taktak a si cu. Lawmnak bia chim i thazaang taktak si ko ka nau hna. Lawmnak bia na chim khawh rih lo si ahcun tu za tu na tin bakin zeizong kip ah khan lawmnak bia chim. Na TV kha tong law Bawipa nih an dawt tuk ee. Bawipa ka lawm tuk ee. Ka TV him te na chia. Bawipa ka fanu ka fapa na him te na ka chia piak ka lawm tuk ee. Bawipa ka pasal him te na chia ka lawm tuk ee. Bawipa ka nupi him te na ka chia piak ka lawm tuk ee. Zeizong kip ah khan Bawipa kha va lawm tuah. Bawi cu na lawmnak bia na chimnak nih cun thazaang tampi an pek peng lai. Chim chin. Zei ruangah to cun Job a nunnak kan zoh tikah Job kha zeitin a si tiah cun a toinak in ka chim lai i Job kha harnak tampi a tongmi pa si. A saṭil arva le a nupi le fa a fale a fale vialte khan thi dih. A nupi a nupi nih khan a zei zei cun a lang pawl nih khan an rak chim lengmang. An chim lengmang tikah lungdong taktak in a um ding a si natein Job nih zeitindah a ti tiah cun Kha vialte harnak a vun ton tikah khan zeidah ti tiah cun vawlei ah hin taklawng in ka chuak i taklawng in ka kir ṭhan ko lai. Ca Bawipa mi cu thangṭhat ko seh tiah ti cu. Job nunnak hi ruat tuah hna usih. A fale vialte an thi dih. A saring arva vialte an thi dih. Mah chung cun Bawipa min thangṭhat ko seh tiah a ti chih khawh rih cu. Ziah zeitindah cu vialte harnak a ton ko mi chung cun zeidah Job cu zeidah si amah theng cu zeidah si hlei? Tuzan le cu Job i a Pathian khan kan Pathian na Pathian si ve lo maw? Job i a Pathian kha na Pathian le ka Pathian a si ve. Job nih cun a fale vialte an thi a sari arva vialte an thi dih tiangah khan Bawipa kha a kaltak bak lo. Bawipa sinah lawmh bia a chim rih. Oh, vawlei han taklawng in ka chuak i taklawng in ka kir ṭhan lai. Bawipa nih ka pek i Bawipa nih a lak ṭhan lai, a lak ṭhan ko. Bawipa min cu zungzal in thangṭhat si ko seh ti ti. Bawipa a thangṭhat si. Bawipa kha a lawmh si. Tuchun cu nun cu ruat ve hmanh. A fawi te, a fawi te kan ti lai. Voi khat na tra na tuah si ahcun voi ni voi thum nak cun a fawi te cang. Lawmnak timi hi lawmnak ti hi i zuam chawm in tuahmi ca har tuk. Hi na chung i nunnak na ngeihmi Bawipa nih an pekmi ṭhawnnak tein cu lawmnak cu na chim tikah cu nih cun nangmah nun kha thazaang an pek i teinak zong an pek i ṭhawnnak dir khawhnak zong Bawipa nih an pek chih a kan pek chih. Cu lawng cu van si ro Job cu tlawmpal vun um ṭhan i Satan nih cun a toinak a chim lai vun tongh ṭhan tikah a pumpuluk in hma via hma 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 in khat dih. A toi machia nih a kan ei tikah zeitluk in a fah mu. Ruah a taksa vialte machia in a khat dih si. Taksa machia vialte in khat a khah dih tikah an nu nih va kal i Job min na hrut tuk. Na Pathian cu kaltak ko cang, law thi ko cang tiah ti. Na pasal thi cang ko, na biakmi na Pathian cu kaltak law thi cang ko tiah a ti. Cu lio cun Job nih cun zeidah ti ṭhan tiah cun Bawipa sinin thil ṭha zong kan hmu lai i thil ṭhalo zong kan hmuhmi pei um, um ve phung a si ko cu tiah a ti. Khati khan Job cu Bawipa khan aa lawm Bawipa kha zeitik hmanh ah a thang a chiat lo i a mual a pho lo i Bawipa cungah aa lawmnak le a nunnak nih khan zeidah chuahter tiah cun a sunghmi a let bakin thluachuah tampi Bawipa nih a pek ti kha Bible ca chung kan hmuh si. Zei thluachuah dah pek ti cun saringar va vialte kha tampi Bawipa nih pek ṭhan. Cu lawng cu zo nu va pa Bawipa nih a thi ciami vialte hna ai ah Bawipa nih a pek ṭhanmi hna cu vawlei cungah aa dawh bik bakbak an si ti si. Tuzan le chan ah lawmhnak biachim hi a sawhsawh a rak si hrimhrim lo. Lawmhnak biachim hi a sawhsawh si lo. Voikhat ah keimah ka tonmi te chim ning lawng. Voikhat ah thlacam thla ka cam thla hi ka cam pah ve. Thla ka cam thlacam duhnak thinlung ka ngei lo. Thlacam huamnak nun zong kha ka ngei lo. Mah lio te ah cun atu i lawmnak biachim timi te hi Pu Sang Bel nih a rak kan cawnpiak i cu lawmnak biachim timi te cu lawmnak bia ka harnak nan tonnak papa Bawipa sinah lunglawmnak bia chim le Bawipa nih an bawmh hna lai ti kha a chim lengmang. Lawmnak a dang Bawipa nih an pek ṭhan hna ti kha a kan chim tikah mah zan cu thla ka cam kho lo. Ah, thlacam lawng kit lai ka ti. Ka it. Asinain hi ka thinlung te ka dai lo, ka lungthin ah khin pakhat khat a tang peng. Zei na si ti zong ah ka le ka chim thiam lo. Bawipa sinah ka nuar ka ti lai maw? Ka cam bak lo. Mah lio cu Pu Sang Bil nih a chimmi lawmnak bia chim ko timi te kha cu thlacam khawh lonak ca nun ka vun ngeihmi te cun Bawipa thlacam khawh lonak nun na ka pek ca ka lawm. Thlacam khawh lonak nun na ka pek ca ka lawm. Thlacam khawh ṭhannak zong na ka pek lai ca ka lawm tuk na min kan thangṭhat tiah ka ti. Mah cun zinglei pahnih pathum le si cang. Kaa hngilh kho ve ti lo kei zong. Bawipa thlacam khawh lonak nun na ka pek ca ka lawm. Thlacam khawhnak zong na ka pek ṭhan lai ca ka lawm tuk tiah Pathian sinah lawmnak bia ka vun chim khan ka thinlung ah a thar te Bawipa nih lawmnak thazaang thazaang kha a vun ka pek ṭhan si. Maw Pathian ka palh tuk ka ngaithiam. Ka palh tuk ka ngaithiam tiah ka ti Bawipa sinah ngaihthiamnak ka hal. Tuzan lei caan ah ko ka nau hna. Vawlei ah in harnak tampi um ko hi. Bawipa nih harnak kan ton hi a duh ko. Bawipa nih harnak kan ton hi a duh. Zei ruangah tiah cun cu harnak chung cun Pathian Pathian bia kha minung tampi na Pathian thil ti rawh khawhnak kha an hmuh khawhnak hnga ding caah hin nangmah zumtu le keimah hi Bawipa nih harnak ton a kan sianh si. Cu ruangah cun Paul nih nun hi Khrih si tiah tinak hi thil dang ah a si lo. Pathian bia karhternak ding ca hin thawng i cu ka um lio zongah thawngṭha chim kho loin ka chia na man selaw cu nak cu thawngṭha chim in um ding hi kaa thim deuh ṭhiamṭhiam ee. Zeitun harnak an ka pek zongah zeihmanh a poi lo ee. Bawipa rian tlamtling tein ka ṭuan khawh nakhnga ding caah kei cu ka duh bikmi cu Bawipa rian i tlamtling tein ka ṭuan khawh nakhnga ding caah ka nun cu Khrih a si ko ee tiah ti. Nun Khrih a sinak a ruang cu a nunnak ah khan thil dang zeihmanh cungah khan thil dang zeihmanh cungah thinlung um loin Bawipa nih a pekmi rian chungah Bawipa nih a timhlamh piakmi chungah khan i phum in Bawipa rian chungah a nun chia in ka nun cu vawlei ah hin zeihmanh ka caah hin sullam pakhat hmanh a ngeimi an um lo. Zeirang ka thih zongah Bawipa ca, ka nun zongah Bawipa ca. Zeihmanh nih Pathian dawtnak he zong a ka ṭhen kho lai lo. Thihnak zong nih a ka ṭhen kho lai lo i ngaihchiatnak maw sifahnak zong nih a ka ṭhen kho lai lo. Bawipa, Bawipa chungah hin zeizong te ka nun cu cu chungah cun aa thuh cang ca kei ka nun cu Khrih a si tiah Paul nih a tinak a si. Cu ruangah cun ko a tonmi harnak chungin i lawm ko u. Ka nawl ṭhan ko lai i lawm ko u tiah kan tinak cu cu tuzan lei caan ah Pathian fanu fapa hna kan cung i tlungmi thil vialte ruangah hin lungrethei tukin um hlah usih. Bawipa khan lawmhnak bia chim ko hna usih. Lawmhnak bia chim cu kan thazaang a si. Nang le kei kan nunnak zong Khrih a sinak hnga ding caah tuzan le caan ah Pathian bia kan chimmi kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thluachuah kan pek piak ko seh. Amen.